Hun hoih hun pha hong pia Topa minthanna ngah masa ta hen. Nuam mahmah hi mate guai, worship a kipan inah, worship makaite zong na siasa mahmah ing. Inah la le pa kipan ko tung inah na siasa mahmah ing. Hiah worship makaite in bang, makai, bangci dia, a min bek a hi lo inah, la lep lai pana kipan lungsim khempeuh tawh la lep tak uh ciang inah, la taktak a i sak ciang zong hing suah pah hi maw. Inah tua pen tha ngah mahmah ing. Tuni hun hong pia makaite tungah zong ka lungdam mahmah a, nunga hun pen nungkha inah kipelh khin ahih ciang ken kei ding sa nawn lo inah, nang a kisuan to cih lah hong kigen lo ahi tam, phawk khen thei kha lo ka hi tam maw. Inah ka om phiuphiau leh zanhal khat ah lai mup vat inah, tuni lah ka pau inah off lo ahih cianga mawtaw khat lah senpi lo inah, Sia Thang phone set, Sia Thang aw, kei kikhawm thei lo ding ka hih ciang nang hun hong zatsak in ka cih leh, keiman cupu tavuan hong la ding hing. Lungkham vet ken. Ciah le kuan tavuan hong la ding hing, nangmah hong kiging in ci inah, zani zong pai in thu hong ngetsak gawp inah, tua teng tawh Topa inah amah hong ngetsak khit tak cianga sermon hong pia lian vak hi ci a, thu hong ngetsak le hong pia takpi inah, tuni ka gen ding thu pen Pasian hong piak thu hi ci maw. Tua zong Siapa tung le Pasian tungah lungdamna ko ing, Topa minthanna ngah ta hen. Inah Pasian thu ah i lut to pah dinga, Pasian kammal Lai Siangtho simna hong nei ning. Late nambat 24, tang 1-na. Leitang le a tunga omte, leitung le a tunga tengte in Topa a ahi hi. Leitang le a tunga omte, leitung le a tunga tengte in Topa a ahi hi. I simkhiat a kammalte Topa in i tankim ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Tuni inah i thulu ding bang deih ka hiam cih leh Topa a cih thulu in koih nuam hi hang. Hih Late lai-at ahih leh i vekpi a i theihsa mah bang inah Kumpi David kici inah, a tuamtuam in zong David le midang zong hi a ci zong om inah, ahi zong inah Kumpi David zong kihel hi cih pen i theihsa tek hi inah, David tangthu pen i vekpi a i telsa mate, Kumpi David i cih pen a hau mahmah, hauh cih taka hau inah, zi zong tulval nei mate, zi bekbek zong en khat bek i muh lala, i muh lai-ah aman tulval nei inah, tua hi napi inah David in bang na ci hiam cih leh, na khempeuhte Topa a hi na ci hi. Kei a hi ci lo maw. Amah pen kumpi zah taka hau, hauh cih taka hau hi napi inah Topa a hi ci inah David in hih banga Pasian thu, Pasian hihna hong pulak khiatna tuni inah sutkhawm ding hi hang. A sunga omte ci inah, leitung le a sunga omte ci inah khatna ah, a sunga omte a cih ciang inah vante, nate, tuipite, a sunga om khempeuh pen Topa a hi ci inah na gen hi. Kumpite a hi, ahih kei leh gamtuate a hi ci inah, ei mihing lam pan inah i muhna hi. Ahi zong inah tuate khempeuh pen kua hiam a nei cih leh Topa a hi. Khat veivei ciang inah ei a kisa kha thei maw? Mawtawte, i innte ei a kisa kha thei ve. Inah ka mawtaw, ka inn, mate, ka tua, ka tua, ka tua ci inah ka bekbek tawh kipai kha thei inah khat veivei ciang pen ei a bek kisa kha thei hi. Ei a bek kisa kha thei inah, ahi zong inah tuate pen ei a hi lo inah Topa a hi cih zong pen phawk zelzel ding hi hang. Tua hi inah Topa inah tuni in hong phawksak nop bang hi dingin lamen ka hiam cih leh, tu laitakin leitungah hauhna letnate kidemdem, neihsa lamsate kidemdem i hih man inah Topa inah ama a ahih lam i mangngilh khak ding dah ahi tam maw cih khat ka lungsimah hong suak inah, tua ahih man inah i thupi i sak ding inah tuni bang hiam cih leh, mawtaw hoih nonote i sik laitakin, inn hoih nonote lei inah, innte tampi tak i neih laitakin ah, tuate pen ei a bek i sak khak leh khat veivei ciang inah ei a bek kisa kha thei inah, i innte hoihsak cih tak hoihsa, ahih kei leh i inn ei a ding bekbek inah na sem gim cih tak gim inah, ei a ding, ei a ding, kei a ding cih bekbek inah kingaihsun thei inah, ahi zong inah tuate khempeuh pen Topa a hi a, Job in bang ci hiam cih leh, aman hong pia ahih manin amah mah in hong laksak kik hi ci ziau inah, tuate pen ama a ahih lam tel lo mahmah ahih man inah Job in tua banga a gen ahi hi. Tua hi inah thukhung lui hun lai inah Israel mite inah a a leitang panin Pasian i genna mah bangin ah seh sawm suah seh khat cihte ahi zongin ah, lo pana piangte, singgah khaigahte tung pan seh sawm suah seh khatte na pia in ah, Siampi Laibu a lian 27 a neu 39na bang na ci hiam cih leh, seh sawm suah seh khat Topa ahi ci ngiat hi. Tua pen leitang sap suak ding hi a ding ci leng a coin tax suak lo diam maw, tulai kampau tawh hi leh. Tua ahih manin ah hihte pen Topa a hih lak panin ah en a sap amah a pia kik hi in ah, Malakhi a lian 3 a neu 8na ah, note in ah ka na nong guksak uh a, bang hong guksak ka hi hiam na ci lai zen uh hi. Note in ah biakpiakna le sawm ah khat le biakpiakna nong guksak uh hi, ci-in ah Topa in gen hi. Biakpiakna i cih zong pen Pasian in i kikhop loh ciang hong guksak. Biakpiakna i cih pen biakinn bek zong pen hi lo thei maw. Pasian biaknopna lungsim i neihna ahi zongin ah, i lungsimte ah inn ah i om ciang ahi zongin Pasian tawh i kigamlatna pen Pasian biakpiakna a guksak hi hang. Tua hi in ah, sawm ah khat hong guksak ci hi. Sawm ah khat i cih pen Malakhi a lian 3 a neu 10na ah, ka biakinn ah a na om theih nadingin a kimin biakinn ah hong paipih un ci hi. Tuni-in ah ka gen nop in ah sawm ah khat piak le piak lo lam a gen nuam masa hi lo in ah, ahi zongin Pasian a ahih lam gen nuam lua ka hih ciang a hih a gen to hi ing. Tua ahih manin ah a kimin hong paipih un ci ngiat in ah, khenkhatte in ah sawm ah nih sawm ah thum paipih hi. Ahi zong Lai Siangtho ah sawm ah nih sawm ah thum na ci tuan lo in ah, a kimin na ci hi. Tutung pen i sum ngah zong, sawm ah khat, i sum ngah zong nak pha deuh in ah, ahih kei leh huhna ngah i ciang unemployment, ahih kei leh kumpi pan huhna mate, child tax cihte ahi zongin ah, tam ngah deuh, i sum kicing deuh i ciang tu kha sawm ah khat pia ni ei cih dante pen sawm ah khat man a kim na hi lo in ah, i ngah zahzah, tawm i ngah zong, tam i ngah zongin ah sawm ah khat a ding i khenkhiat ciatciatna pen a kimin a cih tua hi. Tua ahih manin ah tua nate khempeuh pen Topa a ahih manin ah, ama a pen en ama tungah a pia kik i hihnate kimangngilh lo ding hi hang, ci gen nuam ing. Tua ciangin ah nihna ah a tunga a tengte ci. A tunga a tengte a cih ciangin ah, nuntakna a nei khempeuh. Singkung khawng teng kici ngei lo ahi ve mate. Hih biakinn nunga singkungte, hihte singkung a tenna sawt ta kei kici ngei lo ahi ve. Bang hang cih leh nuntakna a pau thei, a ne thei, tuate pen ganhingte a kipan. Inn lama omten zong thei ding hi ve, inn lama i om lai-in ah ka gan in ah tua lai kuamah tenna nei ci ahi zong mate, tenna i cih pen ei inn a om thei, huanga om theite, mihing nuntakna nei le ganhing nuntakna neite genna hi dingin lamen ing. Tua hi-in ah, hih tengah i pasalte, i zite, i tate a kipanin ah, tua leitungah a tengte khempeuh zong Topa a hi ci hi. I zite, i tate zong pen kei a hi ing, nang a hi ing i kicih ciang hi hangin ah, ei a bek hi lo-in ah Pasian a hi cih zong i phawk ding, a tawntungin ah i phawk ding thupi mahmah ding hi. Khat veivei ciangin ah i tate zong ei a bek kisa kha thei maw? I tate zong khat veivei leh tai, ei ut dandan a tai, ei ut dandan a ci. I zite zong ut le vua, ut le tai, i pasalte zong ut dandan a ci, cih dan khawng ahi zongin ah, tua dan khawng i kicih khak leh pen a neipa lungkim lo kha ding hi. Bang hang hiam cih leh eite khempeuh hong neipa pen, a sungah a tengte eite ahih manin ah hong neipa pen Topa ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in ah a tate hong it mahmah in ah, a sungah a teng a mite bangzah takin hong it hiam cih leh, Jonah sung i sim tak ciangin ah, Pasian in Jonah kiangah Nineveh khuapi ah va pai inla, amaute mawhnate a kisik kei vua leh Nineveh khuapi pen ka haltum ding hi ci hi. Tua ciangin ah Jonah zong ut lo-in ah Tarsis lamah pai in ah, Joppa khua lamah pai in ah, Tarsis lamah gunkuang tawh hong tai hi. I theihsa hi-in ah gen to zalzal le hang. Ngapi gil sung panin ah, ngapi in ah ni thum le, sun thum le zan thum a pai an, a gil sung a koih khit ciangin ah piaunel gei-ah Pasian lawkhiasak a, a nih veina Pasian in tua lai Jonah kiangah sawl kik in ah, Nineveh khua pai in ci-in a sawl kik ciangin ah Jonah in zong nial ngam nawn lo-in ah va pai hi. A va pai ciangin ah tua khuapi pen bangzah takin gol hiam cih leh ni thum sung paina ci zen hi, a khua a dung a sauna maw. Ni thum sung paina hi-in ah, Nineveh khuate aw, na kisik kei uh a leh Pasian in ah no khuate pen hong hal ding hi, Pasian in ah mawhna dan hong thuaksak ding hi ci-in ah a tangko tak ciangin ah Nineveh kumpipa in zong a zak ciangin ah mi khempeuh tungah gen in ah puanhamte silh in ah kuaman an ne lo tui dawn lo-in ah Pasian kiangah thu ngen ding, kisikna lak ding hi hang ci-in ah tua bangah a lah tak ciangin ah Pasian in pen bawlsiat dinga, dan piak dinga a gensa ciamsa hi napi-in ah Pasian kisik hi ci. A kisik thei Pasian hi. Bang hang hiam cih leh a itna hang hi maw. Pasian pen a am Pasian, a gam Pasian hi napi-in ah a lungnem Pasian, a kisik thei Pasian zong hi ci. Gen nuam hang. Tua tak ciangin ah Jonah zong pen a hehsuak, Jonah zong pen pai-in ah, hih Nineveh khuapi pen Pasian in bangcik ciangin ah susia ding hiam ci-in ah a khuamual khat panin ah gal et hithiat ci maw kai ve. Gal et hithiat in ah aman pen tua lai-ah a et nading buk neu khat a lam ciangin ah Pasian in a tungah umgui khat zamsak in ah nilim tawh tua lai-ah umgui zam nilim tawh om in ah, ahi zongin ah zan khat thu in ah Pasian in ah tua umgui pen lungno nasak hi. Jonah pen heh cihtak heh in ah Pasian in Nineveh khua susia lo ding cih a theih ciang zong heh cihtak heh ciangah, Topa aw, hih ci mah ni teh ci-a kei a pai nuam lo a Tarsis lamah a tai hing ci maw. Ei vai zawzen, hih ci mah ni teh ko ci hi a cih dan a, Pasian zong pen a lungnem ahi lam tel ahih ciangah Nineveh khuate kisik le pen Pasian in susia lo kik ding hi cih Jonah in thei dan ahi ve. Hih ngaihsut ciangin ah Jonah in ah pen susia le a ut tawh kibang maw. Susia le a ut tawh kibang in ah, ahi hangin ah Pasian in bang na ci-in thu na hilh hiam cih leh, nang zan, nang posak zong ahi lo, nang i khansak zong ahi lo, zan khat thu a tua khaugui khat pen nang nasa pammaihsa na hih leh hih vei le tak zong a khen thei nai lo. A Lai Siangtho sim ngiat dih ne. Veilam khut nangawn a khen thei nai lo naupang 100,000 le 20,000 sanga tamzawte tenna a lian mahmah Nineveh khuapi pammaihsa lo ding ka hiam ci-in dawng hi ci. Pasian in maw. Tua ahih manin ah Pasian in pen a bawlsa mite pen hih leitungah a tengte khempeuh Pasian a i hih ciangah Pasian in i veka hong it in ah kuamah suksiat ding pen Pasian in deih masa vet lo hi cih pen hih lai-ah kimu hi. Tua ahih manin ah a kisik in ah Pasian kiang a zuan mite pen Pasian in ah susia nuam masa hi peuhmah lo in ah amau kisik kik a Pasian kiang a zot tak ciang Pasian in ah a mawhnate uh maisak in ah susia nawn lo hi. Tua hi-in ah Jonah i et tak ciangin ah Jonah in pen Nineveh khuate ading itna nei lo a hiam cih huai maw. Lai Siangtho siamte na gen ciang Jonah pa pen Nineveh khuapite na thahsak ngei in ah tua manin ah amah pen Nineveh khuate tungah lungsimna hi ci-in ah kigen ngei ahi ve. Ahi hang hih a Lai Siangtho lian ah muk keng in ah a kigen ngei thu kong gen mawk hi-in ah. Ahi zongin ah hih lai-ah Mate lian 18 a neu 7na sungah bang ci hiam cih leh, puk nading thu a om hi. Ahi hang a puksakpa in gimna thuak ding hi ci. A puksakpa in gimna thuak ding hi ci maw. Puk theih nading pen a om lua hi. Ei thu umte maw, a om lua hi. Ahi zongin ah a puksak mi i hih loh ding hanciam ding hi hang. A puksakte in ah gimna thuak ding hi ci hi. Mi khat pen a puk le phamawh kei, phamawh kei, phamawh kei i ci kha hiam? Pasian lungkim lo kha ding hi. Pasian in ah amah it, ei leitunga a teng mite le na om khempeuhte pen ama ahih manin ah Pasian in om Ok. Eite ngai bel za lel hing hang maw, hang lai pan kiza lo ding ai cianga. Ci ni ei, hoih gen pak ni ei. Ina, tuni a i gen nop bulpi in bang hiam cih leh, na khempeuh Topa ahih maninah, eite i kisak theihpih ding om lo inah, i kisak theihna hileh Topa hang hi zaw henla, i neisate, i nuntaknate ahi zonginah, na khempeuhte pen ei a hi lo inah, Topa a hi cih tuninah, tua a gen nuam hi hang. I genna khempeuh Topa in i tan kimciat ding thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam mahmah inah, tuni hih lai-ah kong din theihna zong pen Pasian tha hong guan inah ka lungdam mahmah. Ka mawinu inah, nu aw, ken la sa nuam ing ci ahih cianginah, ama sak theih tantan a sa dinginah Jesu min tawh sam ni ei leh, mawinu hong pai aw le boih.